Lakkuu lukku, lakku joku, kodus ära tukku möku, kuula, ootamas sind jälle kukku. Aasta koomas tukkus, põõsa all sai käidud joomas, pargi pingile einet söömas, murul kunsti rahvas roomas, osa ennast hoopis hoomas, ateleedes loomas. Aga kukku oli koomas, ennast üles poomas, vainuvägi välja roomas. Kukku lõpp, nii oli loomas. Lähen edasi. Tornist hüüdis vana Toomas, lõpetage kurjad loomad. Ühel päeval püha virve haaras kätte sõja kirve. Kõlistades kukrut, tõttas kukult koomast välja tooma, et võttas teha elulooma. Ühel kaunil suve õhtul kukku tõusis koomast üles, tähe kimpu hoides üles. Hüüdis tulge, tulge, tulge kaimud, tulge mehed, naised, vaimud, kukkusse kõik loojad suppi sööma, veini jooma, disko tantsu lööma. Kindlustan teil ööma, tulge loomad, pole koolijad sööma, lööma, jooma. Kuni kuu läheb looja, väge uku, juku, nokku, kikku, sikku, kakku, sakku, anna kukkul pikka iga, taandu kukust sarviks siga. Peasul panen pakule, palju jõudu kukule, kukku kukke laulule, kukku, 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 koos, tuhat korda. Kukku, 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 kukku.